מחייבו הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם ובא בכל אהבת נפשו אל המקום אשר יבחר אדוני וישרת בשם אדוני אלוהיו ככל אחיו הלויים העומדים שם לפני אדוני חלק כחלק יאכלו לבד ממכריו על האבות כי אתה בא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם לא ימסה בך מעביר בנו וביתו באש חוסם חסמים מעונן ומנחש ומחשף וחובר החבר ושואל וידעוני ודורש אל המתים כי תועבת אדוני כל עושה אלה ובגלל התועבות האלה אדוני אלוהיך מוריש אותם מפניך תמיד תהיה עם אדוני אלוהיך.